1923 کا انتہائی مشکل ہدف انہیں ملا ہے یہ میچ جیتنے کے لیے اور دو 2020 میچوں کی سیریز میں ایک صفر کی برتری پانے کے لیے 222 رنز پاکستان نے بنائے ٹاس جیتنے کے بعد پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے اور سنت جیسوریا جو کافی عرصے کے بعد آج کراچی آئٹس کو ایکشن میں دکھائی دیں گے یہی پر 2008 کے ایشیا کپ کے فائنل میں جیسوریا نے سینچری بنائی تھی بھارت کے خلاف سری لنکن ٹیم ایشین چیمپئن بنی سری لنکن کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اور ماضی کے شہرا آفاق اوپننگ بیٹسمین اسٹرائک لیں گے جو بائیں ہاتھ سے بیٹنگ کرتے ہیں طارق بڑا خوش آئند ہے انور علی جو ہے بالنگ کا سٹارٹ کریں گے اور انور علی جیسا کہ اپنے ویوز کو بتاتا چلوں کہ آسٹریلیا کے خلاف سلیکٹ ہو کے سیریز کھیلنے شارجہ گئے تھے لیکن انفارچونیٹلی وہ کوئی میچ نہیں کھیل پائے یہ محمد شہزاد دوسرے اوپننگ بیٹسمین ہوں گے دو سلپ کے ساتھ سنت جیسوریا کو گیند کرنے کے لیے آ رہے ہیں انور علی اٹھا دیا یقینی طور پر چار رنز کے لیے یہ گیند جائے گی نئی گیند ہے سنت جیسوریا نے اسے دلکش طریقے سے ٹائم کیا اور اسکور کی ابتدا کی اچھا شاٹ جیسوریا کی طرف سے یہ دیکھیں انور علی نیچرلی ان کا بال جو ہے رائٹ ہینڈ بیٹسمین کو آؤٹ سوئنگ ہوتا اور لیفٹ ہینڈ بیٹسمین کو جو اندر آیا اوور پچ بال تھا جس کا بھرپور فائدہ اٹھایا جیسوریا نے اور مڈ آن اور مڈ وکٹ کی طرف سے گیپ سے کھیل دیا چار رنز کے لیے تو اچھی شروعات ورلڈ 11 کی طرف سے انٹرنیشنل ورلڈ 11 چاہتے تھے ایک ٹپ آتی ہوئی گیم گئی وکٹ کیپر کی طرف جس سے حارث نے کہا کہ انور علی بائیں ہاتھ کے بیٹسمین سے اوے گیند کو موو کراتے ہیں اس مرحلے پر یہی حکمت عملی ہے پوائنٹ کے فیلڈر ہیں انہیں بھی بیکورڈ رکھا ہے ایکسٹرا کور اور مڈ آف کے درمیان جیسوریا کے لیے گیپ موجود ہے آن سائڈ میں اسکوئر لیگ اور مڈ آن کے درمیان بھی اس وقت گیپ دیکھا جا سکتا ہے اچھی بالنگ بالکل فٹ فراہم نہیں کی پہاڑ جیسا ٹارگٹ سیٹ کیا ہے شاید آفریدی نے کیسی شروعات فراہم کرتے ہیں اب ایک فیلڈر کو سلپ سے ہٹایا ہے شاید آفریدی نے ایکسٹرا کور کا اضافہ کیا ہے اور اپر کٹ کیا سنت جیسوریا کا یہ ٹیپیکل اسٹروک تھا اور گیند تھرڈ مین کلیئر کر گئی پہلا چھکا انٹرنیشنل ورلڈ 11 کا یقیناً چند مستند شاٹوں میں سے ایک شاٹ جیسوریا کا یہ دیکھیں اپر کٹ اور بال باؤنڈری لائن کے باہر جا کے گری وتھ فرام کی تھی انور نے اور تھوڑا سا روم بھی بنایا جیسوریا نے اٹھایا لوز شاٹ سنت جیسوریا کا شاذیب حسن شاہد آفریدی نے کیچ لیا مڈ آف پر بیک ورڈ دوڑ کے اور یہ بڑا جھٹکا لگا انٹرنیشنل ورلڈ 11 کو انور علی نے کامیابی سے ہمکنار کیا پاکستان 11 کو 10-1 لیفٹ سائڈ کی طرف کھیلنے کے لیے گئے تھے اگر سارے غور سے دیکھیں دوبارہ سے ایکشن نکلے تو یہ آن سائڈ پہ کھیلنا چاہتے تھے جیسوریا اور ان کا بلہ گھوما ہے جس کی وجہ سے جو ہے یہ بال مڈ آف پہ کھڑے ہوئے فیلڈر شاہد آفریدی کے ہاتھوں میں چلی گئی ایک آسان کیچ اس طرح سے جیسوریا کے اننگز کا خاتمہ وہاب ریاض پویلین انڈ کی جانب سے نئی گیند شیئر کریں گے انور علی کے ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ اس نئے سیزن میں اتنا زیادہ کنٹرول وہاب ریاض نے حاصل کیا ہے خاص طور پر نئی گیند پہ جی ہاں خوش آئند ہے وہاب ریاض کا یہ میچ کھیلنا شہزاد ان کے سامنے بیٹسمین کافی بال سے ابھی گیند کا پیچھا کیا لیکن کنیکٹ نہیں کر سکے شہزاد طارق شہزاد جو ہے کنسسٹنٹ پرفارمر ہیں افغانستان کی طرف سے بھی اوپننگ بیٹ بیٹنگ کرنے آتے ہیں دیکھیں پہلا بال کافی آف سائڈ آف سٹمپ باہر کو جاتا ہوا
پاکستان کی طرف سے انہوں نے اچھا سٹارٹ پروائیڈ کیا اور اٹھا دیا اسے تھرڈ مین باؤنڈری کی جانب شاندار چھکا شہزاد کا دوسرا چھکا انٹرنیشنل ورلڈ 11 کا اسی لینتھ پر بالکل آپ گیند پٹک نہیں سکتے طارق یہ خوبصورتی آپ کو نظر آتی ہے ٹی ٹوینٹی کرکٹ کی لمیٹڈ اوور کرکٹ میں جو ہے شارٹ انوویشن جو ہے یہ دیکھیں پھر یہ اپر کٹ مارا ہے اور بال نے ایلیویشن لیا اور اتنی دور جا کے کری ہے کافی دور جا کے کری ہے باؤنڈری لائن کے بعد بالکل آخری لمحے پر یہ اپنی رسٹ کو بغیر یونس کے بقول بریک کر لیتے ہیں اسی کے سبب کئی مرتبہ کنٹرول نہیں کر پاتے وہاں بغیر جس کی وجہ یہ پاکستان میں 1001 دن کے بعد انٹرنیشنل کرکٹرز کی واپسی ہوئی ہے 1100 دن کے بعد انور علی کنٹینیو کریں گے گلی آن سائیڈ میں تین فیلڈر اڑتا ہوا اسٹروک لیکن کیپ میں چار رنز کے ساتھ اسکور کی ابتدا کی اسٹیون ٹیلر نے مقابلے میں اس طرح کے اسٹروک آن دا کھیلنے پڑیں گے لیون کو کھڑے کھڑے شاٹ کھیلا ہے اوور پچ بال تھی اور باڈی بڑی اچھی طرح سے بیلنس رکھی ہوئی تھی ٹیلر نے اچھا اسٹروک ایک مرتبہ پھر مڈ آف کے اوپر شاٹ کھیلا ٹیلر نے ایک رن کے لیے جب شاہد آفریدی کی طرف گیند جاتی ہے پورے اسٹیڈیم میں بالکل بلبلے والا ماحول ہوتا ہے نیا بلبلا رات کا پہلا پہر ہے لیکن پرندے دیکھے جا سکتے ہیں آسمان میں شاید کبوتر ہیں پھر اٹھایا تھرڈ مین کی جانب اور اس وقت پھر باؤنڈری کو کلیئر کر گئے فیلڈر نے کوشش کی چھکا بچانے کی بہت ہی اچھی ایفرٹ تھی انور علی کی اور یقیناً یہ 6 رنز کے لیے باؤنڈری لائن کے باہر بال جا رہی تھی اور انور نے اس بات کو بھانپ لیا تھا کہ وہ اپنے بیلنس برقرار نہیں رکھ کر پائیں گے تو انہوں نے جو ہے بال کو اندر کی طرف پھینک دیا دیکھنا ہوگا ایکشن ریپلے میں لگتا یہ ہے کہ وہ اس وقت باہر تھے باؤنڈری کے جہاں ان کا پاؤں پہلے ہی باہر جا چکا تھا اور اشارہ دیا ہے اب ریاض الدین نے چھکے کا ریاض بڑے اچھے بیٹسمین ہیں اور بولڈ ہو گئے اس وقت فل گیند تھی وہاں ریاض نے بالکل وکٹ ٹو وکٹ اور یہ بیٹ سے ٹکرانے کے بعد شہزاد کی وکٹوں میں چلی گئی یقیناً آپ کی بات سنی بہاد ریاض نے اور یہ آگے پچ کیا بال کو اور شہزاد ایک دفعہ پھر بہت زوردار ہٹ لگانا چاہتے تھے مڈ وکٹ کی طرف اس ٹائم کیا اور بال نے وہی حرکت کی یو مس آئی ہٹ شہزاد نے 14 رنز بنائے بولڈ بہاد ریاض 35-2 ریکارڈو پاول ویسٹ انڈیز کے سابق مڈل آرڈر بیٹسمین پہنچے ہیں شہزاد کی جگہ لینے کے لیے بے پناہ دلچسپی ہے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں جی ہاں یقیناً ہم بھی اسی رش میں سے نکل کے آئے اور میں اور جلال جب گاڑی میں آ رہے تھے تو کافی رش تھا اور ہم یہی سوچ رہے تھے کہ ہم وقت پہ پہنچ سکیں گے کہ نہیں لیکن ٹائم مل گیا اور ہم وقت پہ پہنچ گئے بہرحال 4 اوور کا اختتام اور انٹرنیشنل ورلڈ 11 35 رن 2 وکٹوں کے نقصان ڈومیسٹک سیزن میں یہ پاکستان کے بہترین بولرز میں سے ایک تھے ڈومیسٹک کرکٹ میں اور انہیں پاکستانی ٹیم کے کیمپ میں بھی طلب کیا گیا تھا آسٹریلیا کے خلاف سیریز سے پہلے لاہور میں کئی ایسے انگلوئرز ہیں جن میں بالکل تل دھرنے کی بھی اس مرحلے پر جگہ نہیں کافی دیر کے بعد وڈتھ ملی اور کیونکہ پاور پلے آن ہے اس لیے ڈیپ پوائنٹ پر کوئی فیلڈر نہیں 4 رنز ٹیلر کو ملے انٹرنیشنل 11 کا اسکور انہوں نے 40 کی بیٹے میں پہنچایا دیکھیں اوور پچ بال تھی روم بنا کے پوائنٹ کے اوپر سے کھیل دیا ٹیلر نے اور 4 رنز حاصل کیے ابھی انٹرنیشنل 11 کی بیٹنگ باقی ہے ریکارڈو پاول وکٹ پر ہیں ریزلٹ ریٹ اس پچ پر 65 رنز کی باؤنڈری پر سمجھو کہ ابھی بھی ممکن ہے
جب تک یہ 13 کو جب تک یہ 14 تک نہیں پہنچتی ایک اور اچھا اسٹروک ایک اور چوکا ٹیلر کا اس وقت بالکل آف دا گراؤنڈ شاٹ کھیلا پوائنٹ اور کور پوائنٹ کے درمیان سے 46-2 انٹرنیشنل ورلڈ 11 We go back in years, not in age. Well, consider you my senior. Yes, I am. I am about a few months senior. I think that's another wicket down, and I think the world international level, given the formation they have, most of them are former players. I think we can just say that they're trying to do the best year against a big total. It's a daunting task. To get these runs, but Taylor's the one who's just got out, so that's the another wicket down for the world international level. Yes, it's young Stephen Taylor, who of course belongs to the United States of America. And if you remember, Waheed, because I've been an avid reader of your cricket writings over the years, ever since I could read. And someone who has played 109 one-day internationals for Pakistan, for his country. Obviously must have plenty of talent, and Shafu Zadran has come in to join him now. He's another key player for Afghanistan. The interesting part is the Pakistan stars 11 is taking this match pretty seriously. You can see that in the stride of the bowlers. Hopefully, Afridi will come out of this bad patch. Here is Riaz again. Zadra. Oh, Yorker. Well, that's 48 for 3-6 overs. The bowler is young Tabish Khan. In fact, I'm told he's a very up-and-coming pace bowler for Pakistan. Highest wicket taker in two seasons. Yes, I mean, he's been among the highest wicket takers, and unfortunately, one of those bowlers who's been ignored by the selectors. But as you can see, he's pretty nippy off the pitch. But here, I think Powell had the hang of him. It's a great shot. It's a great shot. That was nippy. Ball came on. I think Powell had positioned himself very well for that shot. Just raced away towards point, and like you were saying, and before I continue my discussion with you, I think we'll go to the ground where Shayan is waiting with another guest. Over to Shayan. Thank you very much. I have left-handed batsman of international out. Over to the commentary box. Well, I think that's another setback for the international world 11. Fourth wicket down, and it's Powell who's been bowled. By Tabish, and not very good delivery. Not by Shayan, by Tabish definitely. Great delivery. Swung into the batsman. Yorker. In fact, Waqar Yunus would have been proud of that. Definitely. That was a swinging Yorker. Came in beautifully. If we could see another replay of that, it's an absolute delightful delivery. Ricardo Powell bowled Tabish for 5. 52 for 4, the World International 11. Well, Chishti, the new batsman is German Lawson. He played for the West Indies. He played 3 matches for the West Indies. That's 3 T20 international matches for the West Indies. But he was pretty well known his time. And we'll go over to Shayan now, who's at the ground. Myself, left-handed batsman of international World 11, Stephen Taylor with myself. Stephen, how do you feel here? How do you feel playing here? It's wonderful. It's a wonderful experience for me, and I really like it. Coming here, you have played for Jamaica club also. West Indies winning the T20 World Cup recently. What do you think it will help for the revival of cricket in West Indies? Yeah, it will help because a lot of youngsters will like to keep on playing the game when they see that game. Well, Chishli, while China's one more out to Taylor, the international World 11 has lost another wicket, their fifth wicket. That's another scalp for Tabish, and similar delivery to the one he bowled the last batsman. And if you look at the delivery, pitched up, coming into the batsman, and the batsman had no idea how to play it. It's a bit surprising because you've got Shafu Zadran coming in higher, and you've got Jermaine Lawson. This, in fact, was probably his first innings in 2020 game. He's played 3 for the West Indies and he hadn't batted.
Well, Chishti, the next batsman, this is going to be a big task for, I think, at least for me. How do you pronounce this? Shabalala. Shabalala. Great. That's a great name to have. And he bowled very well, by the way. He did. Bowled him! Bowled him! Is that it? Is that a hat-trick? Yes, that's it is. Hat-trick. Hat-trick for Young Tabish. Beautiful delivery, well bowled, sir, and he'll remember this game for a long, long time to come. He'll talk to his friends on the ball. 52 for 6. And I think the World 11, Tabish has proved too much for the international World 11 batsmen in this over. And all three dismissals, fast deliveries, pitched up, and the batsman had no answer. Similar delivery to the one that he got the last two wickets on. Pitched up and fast, and he's pretty excited about his hat-trick, and why shouldn't he be, Chishti? 52 for 6. Well, Chishti, we have one of the great characters of the game coming in next, and first ball offline, and Andrew Nil had didn't face much problems negotiating with that delivery. Yes, that's Andre Nil, the South African. And let's have a look at the hat-trick from Tabish. Very Here's much. The first one. That bold. Was Powell, Ricardo Powell, bold. Yorked again. And the third also yorked. All bold, no doubts, no help from anyone. Well bold, sir. And the scorer has just informed us, Chishti, that Tabish performed the great achievement of four wickets on four deliveries, four successive deliveries last year in domestic cricket while playing for Karachi Kings at Tibial. So not a big, small achievement at all. I think he's got plenty of overs. These two batsmen just need to calm down a bit. But here he goes again, and this time he's successful because that's a great shot. No fielder on the boundary line, and he's very easily cleared the ropes for a six. So I think the international, a welcome six for the international World 11, Chishti. Good shot. Down the leg side, he was in perfect position, just lofted it over deep backward square leg, almost long leg. Keeping in mind that we have another match tomorrow, but the international World 11 should play out the 20 overs. Well, that is a wide ball down the leg side. And another welcome four for the international World 11. Doesn't matter how they come, they should come for the international World 11. That's the idea. Get them up on the board. I had a bit of an idea myself. I usually have a bit of ideas. Lovely curries and biryanis. And now it's Chikandar Bath and Tariq Rahim. I thought you are taking us for the dinner. I thought you were taking us for the dinner. No problem. Okay, that's a promise from Chishti uncle. So let's see. He's showed that he's good enough, and he has taken 88 wickets in the season. It's not a joke. It's on these kind of wickets, taking so many. And hit quite powerfully down the ground. A chase there will be stopped inside the boundary line. And the batsman come easily back for the second run. Two more runs. Very stiff target, 223, and that's the end of the 11th. And it's Shahid Afridi, and cross batted right across the line there, out to deep mid wicket. I think Afridi should introduce more spinners now. Tabish has bowled his quota of four overs. And it's an exhibition match. I think the captain should give chance to everyone. A couple of overs to each. And because the batting lineup is not that strong for the international World 11 compared to the bowling. Afridi played defensively. I think he wanted to win the first game. The crowd was expecting Jayasurya to fire, but unfortunately he got out quite early. And it's up in the air, but falls just wide of the fielder. Good effort. Now Jayasurya started off well. He hit two boundaries in his the first three balls. This is the drop catch or difficult chance. A good try from the fielder.
inside edge and travels to short fine leg. Still 7-6-6, and we are coming to the end of the 12th over. Past the deep mid on, and it races away to the boundary. That's well struck, and once it cleared the fielder, there was no chance of anyone stopping it. So Dan is a current cricketer actually, and he must be in a good nick. So that was a very good shot. So a good cricketing shot for four runs. So he seems to be in a good touch, because he must be practicing every day. He's a professional cricketer for Afghanistan, and he did well during the World Cup. He bowled pretty well, and he seems to be very sharp. This time he mistimes it, hitting it hard into the ground. Still 8-6 in the 13th over. Very stiff target, 223. A good crowd, and you can see the ladies are here, the kids are here. Afridi again. And this is the second over, and this could be a run out, and I think he's well caught. And he should be gone, although a reference has been made upstairs. There was some misunderstanding between the batsmen. So Dan did not respond to on the nail. Sarfaraz enjoying it because he missed it initially, and then he threw the ball. Now he's in the frame. So Nal is run out. Another wicket is gone. He's not happy. So it's 81-7 in the 14th over. Nal gone, run out by Sarfaraz. Scored 7, faced 15 balls. So the new batsman in is Bosman. Afridi continues. I thought Bosman is an opener, but he's coming pretty late on the batting order. Did he hurt his finger? I think so. He's the same guy, I think, the fielder. Ducked away, and it beats square leg. Well, fielding on both sides hasn't been all that good, and that in fact goes to the boundary. Four runs, takes the score to 85-7. That was a quicker delivery, and should have been stopped. It's a little bit of mislead. I give credit to who has taken pain to organize this very important match in Karachi after substantial years. You see, the impression was that because of law and order, any such thing cannot happen here. So this is evident that the situation is congenial, atmosphere is quite favorable so far this international matches are concerned, or any such event which is of international standard that can happen here, and there is a peace. And you see the people enjoying the game. They are so much interested. Cricket is our national game. In the commentary box, we have the Sindh ke Wazir Ala Sayyid Qaim Ali Shah Sahab, who was a driving force and who has supported us a lot for this event. And inshallah, this is another event. Ravi, I have said that we will play in the hockey team, inshallah, and match. And how do you feel? सर, आपको इस माहौल को देखकर, ये लोग लड़ाई चल रहा कोई नहीं, माहौल अच्छे माहौल में प्यार मोहब्बत से बैठे हैं, और अब कोई तकलीफी कार्रवाई नहीं है, कुछ नहीं, वेल डिसिप्लिन उन्होंने, इससे हमारा दूसरे मुल्कों में सॉफ्ट इमेज भी अच्छा होगा सर, लेकिन आपका क्या ख्याल है कि कैसा माहौल आपको लगा? जी शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया. आपका बहुत माशाल्लाह इंटरेस्ट है गेम्स में. पहले ये देख लेंगे कितना पीसफुल और अच्छा. यहाँ के लोग बड़े स्पोर्ट्स मैन स्पिरिट रखते हैं, और यहाँ कोई ऐसा लाके मेहरबानी से कोई खतरे की बात नहीं है, कोई अनुमान की बात नहीं है. तो यहाँ होनी चाहिए मैचेस, और जो खामखा इंप्रेशन दिया जा रहा है दुनिया को, या
خاص طور پہ مختلف دنیا کی ٹیمز کو یا اسپورٹس مین کو کہ یہاں آنا جو ہے مناسب نہیں ہے, تو ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ آپ دیکھ لیں کہ کتنا اچھا ایٹماسفیئر ہے اور لوگ کتنے رسپانس کر رہے ہیں اس گیم کو, اور جو پاکستان کے لیے یہ بہت بڑا کام ہے, اور پورے سندھ کا آپ ہوئے, گورنر صاحب ہوئے, یہ ہوئے, سارے لوگوں نے مل کے جو ہے فینٹاسٹک جاب. میں کہہ رہا ہوں زبردست بریک تھرو آپ لوگوں نے دی ہے کہ اب پاکستان کرکٹ بورڈ کا کام ہے کہ یہاں سے ٹک کریں اور میچز کریں, اور میرے خیال سے یہ میچ بدلے دوسرے شہروں میں بھی ہونے چاہیے, اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی ہم کہہ سکتے ہیں. میں تو کہتا ہوں شاہ صاحب آپ آفر کر دیں کہ جی میں آرگنائز کر کے دیتا ہوں, لاہور میں میں کراتا ہوں. نہیں شاہ صاحب آفر کریں گے, میں ان کو سپورٹ کروں. بس ڈن ہے سر, ہم اس طرح سے یہاں سے ابھی ٹیلی ویژن پہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب ہم آ کے لاہور میں میچ کراتے ہیں, ہم آ کے آپ فیصلہ آباد میں میچ کراتے ہیں. اگر آپ لوگ نہیں کر سکتے تو ہمیں, ہمارے بھائی ہیں بالکل, اگر وہ نہیں کر پا رہے نا کسی وجہ سے, ہم کر کے دیتے ہیں. جی جی ٹھیک ہے, سن اس پہ لیڈ لے لے گا سر, آئی ایم شیور یو کین ڈو اٹ. اور گورنر صاحب ہیں, شاہ صاحب موجود ہیں, ڈاکٹر شاہ, آپ لوگ مل کے کر دیں گے. غلط نیت رکھتے ہیں اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. نہیں کراچی کے لوگ ماشاء اللہ آئیں گے, اور کراچی کے کیا اندروں نے سندھ سے بھی آئیں گے لوگ, اور آپ کا شوق ہے بالکل, اور آپ نے بھی کل آنا ہے, آئی ایم شیور آپ ٹائم نکال کے آئیں. سر یہ آپ کا پروونس ہے, یہ آپ کا, آپ لوگوں کا پریزنٹ ہے پاکستان کے لیے, ہماری فیوریٹ گیم ہے. بہت شکریہ جی. سر اٹس اے پلیجر آپ آئے, اور تھینک یو ویری مچ فار گیونگ اس اے ٹائم. اور ہمارے ساتھ تھے قائم علی شاہ صاحب جو کہ چیف منسٹر سندھ, ان کا بہت زبردست کنٹریبیوشن اس میچ کے لیے جو کہ ایک پہلا قدم ہے ریوائول پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کا, اور ان کا بہت بہت شکریہ. اور مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی آپ سپورٹ کرتے رہیں گے. سر کراچی میں ایک ایسا میچ آرگنائز ہو گیا کہ جس کو لوگ توقع نہیں کرے تھے, آخری گیند, اور اس آخری گیند پہ بھی شاید وہ اسٹمپ ہو گئے ہیں. اس طرح 138 for 8, 20 اوور کے بعد 223 کا ٹارگیٹ تھا جو تھوڑا سا مشکل تھا. اس طرح پہلا میچ پاکستان اسٹار 11 جیت گیا ہے. کل اس کا دوسرا میچ ہوگا, مجھے امید ہے کہ آپ لوگ سب اس میں آئیں گے. شاہد افریدی کپتان ہر ایک سے ہاتھ ملاتے ہوئے, اس لیے کہ یہ پہلا میچ ہے دو میچ کی سیریز میں اور پاکستان آل اسٹارز 11 نے لیڈ لے لی ہے, اور اب عوام کی تھوڑی سی تعداد کم ہو چکی ہے. طارق اس میچ کا خلاصہ, 223 رنز کا ہدف ملا تھا پاکستان انٹرنیشنل 11 کو, لیکن ان کی ٹیم 138 رنز بنا سکی, اور 84 رن سے پاکستان اسٹار 11 نے یہ پہلا میچ جیت کر سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر دی. میں آنریبل چیف منسٹر قائم علی شاہ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آج کے میچ کے بہترین کھلاڑی شاہزیب حسن کو مین آف دی میچ کا ایوارڈ دیں. شاہزیب حسن یہاں پر موجود نہیں ہے, ان کے بہاف پہ میں ریکویسٹ کروں گا شاہد آفریدی صاحب سے کہ وہ آئیں اور یہ شاہزیب حسن کا مین آف دی میچ کا ایوارڈ وصول کریں.